Hola, buenas. Hoy vamos a calificar la skin de Trunk. Esta skin, por lo general, siento que tiene un muy buen aspecto base. Ahora vamos a ver sus básicos en el modo práctica. Como ven, los básicos tienen un muy buen efecto, como de unos mazos hacia los lados. Y la ulti no tiene muchos cambios, es simplemente como el básico, pero en la ulti. Bueno, siento que en general esta skin está muy bonita. El único problema es que no tiene efecto de hipercarga, obviamente, porque es una skin épica. Pero yo a esta skin le calificaría un 9 de 10.